tala flaval whaapoponga momo tala fōma le si ufonga le lau momo le nei taiao o le asolua o te se malua whelua tasi. E ono maue tamaiti ma le te ilima tausanga nga i atul ta isfultasi tausanga le mātutua le tuipuipuia le whaisa mo le COVID-19 a matatu le whaiunga Januari na whaalia le minsta mo le tali atul COVID-19 Chris Hipkins e mo omia pea e le tuipuipuia le whaisa le whaamaoninga le MedSafe peitai o le ua lava matutoi vai la awe a matai le tuinga mo whana witi mai le amatanga o le tausanga a sau ua matawina le to te le peo tamaiti a afia le vairusi o le isi mafuanga o na le mawhaia na whaia ni o la tuipuipui pia na sauno le minsta e ili fufuanga i whaingofio na whaia tuipuipui o whana witi ia onga. Na taue Dr. Ashley Bloomfield e tu samali luas fulpasene o tangata yana afia ina ua pipisi le Delta o ila tauia ila loi fulta isfululua tausanga le mātutua peitai o le to o telefoi o ila tauia e mai ainga yana pipisi ai le whaamai. Sa whaafetai e le vasengo ni polo fesa i whaamai pipisi e awhi Dr. Graham LeCross le tala fia le ono mawhailo na whai o tuipuipui o whana witi i se taimi ele o toe mamao. E luania onga i nele soni o le atapunia i le so, ono ni whaia onga i a onga u whaamaoni le COVID-19 na whaamaoni le pulea onga le Broad Green Intermediate, se tasio na whaia onga wa afia le vairusi, e whaapia fo i le onga le Ina Clean. E to whaatanga to u whaamaoni le vairusi i nele soni, ma u whailo fo ino whanga sao o iai i la to wa afia i le whaamai, le amatamai lawa ila sosfulu i vau Novema. O ana nafi to se lau fasfulu ono tangata fōnu whaamaoni le vairusi i to tono New Zealand. E au fiel to se lau luas fulfai o Kilani, to os fulfai Waikato, to o fai Bay of Plenty, mali to tasile to malo Nelsoni Matasman, le ana li putia le asonga fua, e ana whaau popo i le lisi o ana nafi. I whaamaunga pia na whaalia le Dominion Post le so, pe amale iwa se fulu a whita lai mawe le vai asol taita i whawale National. Mai o na whale fitolo i ei nei, mai pito sili o na tele o na whale nai lo se isi lava whaipule, o na usau whai mai le pale mene, e eiso na maotai i re muera, o le Waiheke Island, o se whale Wellingtone, mani whale se tolu o ne hanga, ma atu whaatasi tu sama luas fultasi, desimal tasi wha5 miliona tala. Le taua whai, na whaalia i whaamaumaunga e whaatesimal 3 miliona tala na si iti le tau o ia whale, i le amatanga le tausanga nei, ai 3 miliona talu mai le masino uni. Na taue se whaito whaalu tamau ainga Bernard Hickey, e mawalunga atu le tupe maua Christopher Luxon ile nei tausanga mai o na whale, na ilo le whaatesimal 2 miliona tala sa ia maua ilona tutongi i le tausanga mulimuli, na aviai o ia mapule sili le ea New Zealand, pea malto onos fuluiva whaipule sili atu malta itasi o lato whale. O le suita itai Nicola Willis e yeso na whale i karori e 2.5 miliona tala. O Barbara Kurica o le National, Jerry Brownlee, David Bennett, Benny Simmons, o whaipule umai o le National e ta iono lato whale, o Andrew Bailey o le National e 5, o whaipule e ta i whao lato whale e au fiele to fitu mai le National, ma le to lua mai le Labour. E lata ile se lau wa whele au whainga o tangata na whaamutala lato ula tapa al tau sangata wai. Ma o se taimi pito sili leo na mawalunga ile whainu mere whaititia ile au ula tapa. Pio na whaalia se saili linga soifua malolo i New Zealand. Peitai, o lea ilo ilonga na whaalia i foi, le si itia le whainu mere tupulanga talavou e vape. Pe whaongaina le paipa po le masini foi e alu le wila e ula ulai ma uwasili atua na tosina i tangata na ilo le tapaa. Afua le sifultau sanga utua nai, wa moli mawina ili pa ua whainu mero tangata ula peitai, sa matua pa ua mawa lalo lava ili sifululua maasina utua nai. Ma ili sifultasi te simaleiva pasene sa yele numero ole ula le saililinga, ole luafe sifuluiva luafe lua sifulu, sa fai titia ile iva te simalfa pasene, pe ona yai nei, e tusale ua pa ua maile faa se lau, valu sifululi mafe tangata ula ile aso, ili to tolu se lau valu sifulfitu wafe. A whaatusa ie ua whaongaina le paipa po le masini, e alu le wila po le vaping, e onu te simalilua pasene, po le lua se lau 5 wafe, leo whaingo tangata o loo vape ile taimi nei, ai mo tupulanga mai le 5 le lua sanga le mātutoa,
was fululua tesmalefa pasene po le tusamale valus fultasiafe pasene. Po le tusamale valus fultasiafe. O lo whaasolo maalia lava le whaititi o le numero tangata Maorim Pasifika. E ula tapaa peitai e lava le whaamoemoenga e mawhaiona au sia New Zealand le matati atulituli loa leo lo iai. Ia o atul tausanga e lua afe lua lima to e 5% le numero tangata e ula tapaa. Na whaalia sitasio whaia ongal soifua maloloina lautele. O le taunga tau le tau le pepa tapaa le e to samalitolu 5 tala le pepa e tasi o se mafu angatele le wale to e fia ulai isi tangata. E se la wafela whaingo ni vouchers po li city ua mai o na tutongi mō tangata au kilani o le ua titalatu iai le malo. Ina ia mawhaiona la tauanga ino whanga I tutonu lava o le ai mō tā whaonga. Ma maufo ini tau pa u titele, I se tau mawhainga I toi whaatao lao lai ta mao ainga o kilani, masanga whaafifia I fo I tangata, I le vai tau le tau mawhanawhana. E tolu fitu te $5 miliona tala se vai ngā tupe na whaasilisila, ele minista mo le atina engol ta mao ainga Stuart Nash, mo le pule ngano o kilani, ma le Auckland Unlimited. Leo lo tawala tuwai lea fisoswani o le pao manu o vaita ele mafale maata anga e yele talutonunga o lo itutono $10 miliona tala. Leo ufaatitau mo le polokalame o le Explore tamaki makaurau ile tau mafanafana. Na faalia le minista mo le atina e ngawanga fisota I Carmel Sepuloni o le afisoswani tele mo tangata o kilani ina ia oa ia tafafau mamai moile ai maona maata anga. O na nafina taunu o iturisi mai fafo e tawhawhau I fiti talo mai le 20 o maasina talo na tāpuni atua o le tunu ma o ia tangata e le whaano nofo e sea. O le toi 20 minute le itu lai 10 le awaulia na nafi na tūlau ele le whai ngā malanga mai sini Australia I fiti. O le maasina o ketopa na whaasilisila I fiti o le atalia tangata tawhawhau mai fafo e malanga atu le tunu. Talo na whaatia le maasino a perila ili COVID-19 ili taimi o lea fola sanga. Sa whaamawina ili valu 10% o tangata fiti e ta 10 tau sanga nga ilunga ua mai a umatu ipuipui ta ilua. E iwa ono pasene tangata mātutua ua mai a tui mua. E te tauna mai a umatu ipuipui o tangata asiasi ma ia mautinoa mawhaamaunia ua mai o la tau suenga ili vairusi ili oa afia le whaama ili taimi e taunu ua fiti. Ua titala le atunu ona tua oi I tangata malanga atu mai New Zealand, Australia, ma le tele lava atunu utua oi le Pasifika, whapei ma le United States o Amerika. E ta alonga, e whātau sanga oto e sainei ari sāvia le unila kapia New Zealand, ma le a wha wawai ona ta alo ya o te aroa, e o atu le whai ungol tau sanga ilua whelua 5, o toi whaopopo fo ilana kone karate I le Hurricanes, na ta wai adi lona whaangai e tia ina ua mawhaiuna toi whaopopola na kone karate I le kalapu male atuno ma ua mauti no fo ile tūlanga moia malona ainga mo le isi whātau sanga. Ua luas fuluvalu tau sanga le matua o adi sāvea 5 na ta'alonga whaitau lia mo le olu peleki mana amata filifili le tau sanga ilua fisifulwono ai olu tau sanga nei na ia kapiteni nai mo le taimi mua le olu peleki. Tala whauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae au.